Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, hata ni Debata tu hita na laho saor di bagasan tingki on, i ma na tarsurat di buku 1 Musa, bindu 37, mamungka sian ayat 23 marhaujungan di ayat 30. Songon on ma hatana, laos tapaihutihut ma. Jadi dung tolhas si Josep tu lambung ni angka hahana i, diosari nasida ma bajuna, baju sampu borna na ganjang i na pinangkena i. Dung i ditangkup nasida ibana, jala didabu ibana tu godung, alai rumar godung i ndang marisi aek. Dung i hundul ma anggo nasida mangan sagusagu. Dung i manatapnatap ma nasida. Gabe diida ma marudurudur halak Ismail ro sian Gilead, rap dohot unto nasida, angka na mangusung pamurpuri, miak na hushus dohot haminjon, angka na laho tuat tu tano Misir palangkahonsa. Jadi ninna si Juda ma tu angka hahaanggina i: Aha ma labanta molo itabunu angginta i, jala itaporso mudarna i? Beta itagadis ma ibana tu halak Ismail an, asa unang mangonai tangan hita tu ibana. Ai angginta jala sibukta ibana. Jadi ditangihon angka hahaanggina ibana. Dung i di na mamolus angka partigatiga halak Midian i, dienet nasida ma si Josep sian godung i tu ginjang. Jala digadis si Josep arga 20 rupia tu halak Ismail, angka na mamboan si Josep tu tano Misir. Dung i mulak ma si Ruben tu godung i, hape ndang be di bagasan godung i didapot si Josep. Jadi disansani ma angka ulosna. Dung i mulak ma ibana tu angka anggina i, ninna ma: Ndang be disi dakdanak i, tu dia nama ahu? I do sahatna. Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang. Ia turpuk on i ma na mambaritahon taringot si Jakob, i ma na digoari si Israel, jala ganup nasa ianakhonna baoa godangna 12 halak. Laos i ma na gabe marga ni bangso Israel, manang marga ni halak Israel na 12 i. Jala sorang do nang sada boru na margoar si Dina, i ma na tinubuhon ni si Lea. Sian opat ina do ianakhonna na 12 baoa jala sahalak boru i. I ma onom baoa na tubu sian si Lea, jala sahalak boru. Jala adong muse na tubu sian jolma ni si Rahel, i ma na margoar si Bilha. Laos dua halak ma tubu sian si Bilha. Jala sorang ma dua halak muse sian jolma ni si Lea, na margoar si Jilpa. Jala sorang ma dua halak sian si Rahel. Jala si Josep i ma anak siangkangan baoa na sorang sian si Rahel. Damang dainang, di na marumur 17 taon si Josep, tung mansai ringgas do ibana di na laho mangulahon ganup nasa parsuru ni amongna. I ma di na laho marmahani birubiru, manang na di dia pe ganup nasa angka na sinuru ni amongna, tung mansai ringgas do ianggo si Josep mangulahonsa. Di siala ni i lam martamba do holong ni si Jakob marnida anakna si Josep. Jala tandi do holongna sian holong ni si Jakob tu angka ganup nasa haha ni si Josep. Lam ganda do holong ni roha ni si Jakob tu si Josep, binahen ni ganup nasa haburjuon dohot pangoloion ni si Josep maradophon si Jakob. Alana na sorang sian si Rahel do si Josep. Ia si Rahel i ma na hinaholongan ni si Jakob. Pola do sampe 14 taon lelengna ibana di na laho mangula ulaon di si Laban tulangna i, jala asa gabe jolmana si Rahel. Binahen ni holong ni si Jakob tu si Josep i, gabe mangiburu do angka haha ni si Josep. Pola do sampe dilehon si Jakob baju na arga, i ma baju 10 borna na pinasahatna tu si Josep. Ditamba muse lam sogo roha ni ganup nasa haha ni si Josep i, binahen na dibaritahon si Josep nipina, na manaringoti sumurung do ibana sian saluhut nasa hahana. Jala sumurung ibana muse sian si Jakkob natorasna. Di siala sogo ni roha ni ganup nasa haha ni si Josep i, binahen na mangiburu nasida, jala gabe hosom do rohanasida. Gabe tubu ma rohanasida di na laho manjehehon si Josep. Jala naeng bunuon nasida ianggo si Josep i. Alai sian na 10 haha ni si Josep, adong do sahalak na asing rohana, i ma si Ruben. Ndang satolop ibana di na laho manjehehon dohot mambunu angginasida si Josep. Di siala ni i ma disangkapi si Ruben do di na laho paluahon si Josep sian angka pambahenan na so denggan sian angka anggina. I do umbahen di jolo ni turpuk on dibaritahon, diusulhon si Ruben ma asa holan didabuhon ibana tu bagasan godung, godung na rumar na so marisi aek. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Aha do na gabe siidaonta marhitehite turpuk ni jamita on? Na parjolo damang dainang, songon ojahan di bagasan minggunta on, na mandok ndang jadi manjehehon dongan jolma. Gabe dijehehon angka haha ni si Josep i do ibana. Binahen ni na mangiburu rohana, gabe manghosomi, jala martahi na roa, naeng mambuat hosa ni si Josep. Damang dainang, tutu ndang gabe ulaon na sintong pangkorhon ni ganup nasa roha hosom i. Gabe naeng manjehehon do ganup nasa parbue ni roha hosom, manang gabe roha di na laho pamagohon manang mambuat hosa ni jolma. Hape saluhutna hita jolma marasingasing do ganup nasa angka ulaonta. Ra marasingasing do ganup nasa jabatan. Marasingasing ganup nasa angka hasomalan dohot angka ulaonta. Tangkas taida di bagasan parngoluonta on, adong do na gabe pangusaha, adong na gabe pegawai, adong na gabe partani, adong na gabe karejo di kantor, adong na gabe presiden, adong na gabe menteri, adong muse do na gabe anggota legislatif, adong na yudikatif. Damang dainang, ganup nasa angka ulaon i tutu do marasingasing. Alai ndang gabe sada alasan di na laho patupahon panjeheion, manang gabe manghosomi hita tu ganup nasa angka jabatan, tu ganup nasa angka ulaon ni dongan. Sarupa do i tu tangan. Adong tangan siamun, adong tangan sihambirang. Alai sarupa tangan do na dua i. Manang sarupa pamatang. Adong do simanjujungta, adong simanjujakta, adong simangkudap, adong sipareon, adong sipanganggo. Jala saluhutna damang dohot dainang, sarupa di pamatang i do i. Jala ndang tama sasintongna ganup nasa roha na manghosomi i. Songon dia do molo manghosomi tangan sihambirang tu tangan siamun? Tutu, molo dibahen tangan sihambirang pe na hansit tu tangan siamun, mangkilala do tangan sihambirang di angka na hansit i. Songon i damang dainang, molo mangkilala pe na hansit simanjujakta, mangkilala do nang ganup nasa angka pamatangta na asing. Nang di bagasan parngoluonta pe, molo dijehehon partani do ala ni hosomna anggota legislatif, tutu olo do gabe tubu ganup nasa undang-undang na so denggan. Ujungna gabe mangkorhon do nang tu ganup nasa angka pertanian. Gabe arga ma angka ganup nasa bahan pangan manang bahan pokok. Binahen ni undang-undang na sian legislatif na so denggan na dijehehon i. Manang baliksa pe songon i. Molo mangiburu, manghosomi jala manjehehon do anggota dewan tu partani, Boi do tutu gabe so denggan be ganup nasa angka ulaon pertanian. Nang pe denggan undang-undang, alai molo so denggan do ganup nasa angka ulaon ni pertanian i, tutu do gabe mangkorhon tu angka na humurang di ganup nasa anggota dewan, songon i nang partani i, songon i ganup nasa masyarakat. Di siala ni i damang dainang, ringkot situtu asa tapamagohon roha hosom i. Ringkot situtu asa unang mian ganup nasa roha hosom i. Di na laho pamagohon i, tapamian ma ganup nasa holong na sian Tuhanta. Asa patubuhon ganup nasa angka ulaon na denggan. Di siala parbue ni holong ni Debata do ganup nasa angka ulaon na denggan na pinasahatna tu ganup nasa hita jolma. Na paduahon damang dohot dainang, ndang jadi sitigatigahononton dongan jolma. Ai na tinompa ni Debata do hita saluhutna. Damang dainang, gabe ditigatigahon do si Josep i. Adong dua sibonsiri boasa si Josep digadis angka hahana. Na parjolo binahen na diida nasida ganup angka na mamolus, na mamboan angka pamurpuri, na mamboan angka miak na hushus. Laos dienet nasida ma si Josep sian godung i. Digadis ma si Josep tu halak Midian. I ma sangkap nasida na parjolo, na sinangkapan nasida do asa adong dapot nasida. Marhitehon i damang dohot dainang, tarida ma di ganup nasa roha nasida i, na pinangke nasida do arta manang perak na gabe suhatsuhat arga ni jolma, anggina i si Josep. Damang dainang, molo tapaihutihut di jolo ni turpuk on, na sinangkapan nasida do di na laho mangambati ganup nasa hasurungon na sahat tu si Josep. Asa unang gabe sumurung sada sian ganup nasa nasida maradophon nasida sandiri. Di hita na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, di bagasan na masa sinuaeng pe, godang do tabege ganup nasa barita na paboahon na martigatigahon jolma. Adong na martigatigahon organ tubuh. Adong muse na hibul di na laho martigatigahon jolma. Marhitehite pangantusion ni Perserikatan Bangsa-Bangsa manang PBB, didok do na martigatigahon jolma i hajahaton na digoari ma i human trafficking. Jala na gabe sibonsiri, boasa gabe masa na martigatigahon jolma? Na parjolo ma didok ala ni status ni perekonomian manang ala ni hapogoson. Adong do halak ala ni pogosna gabe manggadis diri. Adong muse do halak ala ni pogosna manggadis donganna jolma asa dapotan di ibana. Jala ganup nasa angka ulaon sisongon i memang gabe kejahatan na luar biasa do. Ndada holan kejahatan secara regional manang kejahatan di sada bangsa, alai gabe kejahatan secara internasional. Damang dainang, marhitehite turpuk on, taantusi ma ganup nasa angka hajahaton do na niula ni ganup nasa haha ni si Josep i, asing ni hahana si Ruben. Jala saluhutna na binahen nasida i tutu na so mangargai donganna jolma. Hira na ummarga do ganup nasa arta perak i sian jolma i sandiri. Hape sasintongna dao do ummarga jolma i, jala ndang hasuhatan ganup nasa arga ni jolma. Haru Tuhanta sandiri pe nunga dipatuduhon boha do tutu arga ni jolma i. Laos ditobus Jahowa Debata do hita marhitehite Kristus Jesus, sahat tu na durus mudarna, sahat tu hamatean i, asa manobus hita sian ganup nasa hamatean. Damang dainang, marhitehite turpuk on, gabe dapotta ma mutiha na arga, na mandok, dao do ummarga jolma i Sian jabatan dohot angka ganup nasa ulaon, songon i sian ganup nasa arta. Jadi ndang adong alasan ni jolma di na laho manjehehon donganna jolma ala ni jabatanna. Ndang adong alasan ni hita jolma di na laho mamunu donganta jolma ala na ringkot di parhepengon manang di arta portibi, manang ala ni habogosonta. Di siala dao do ummarga jolma i di adopan ni Jahowa Debata na manompa ganup nasa jolma. Di siala ni i damang dohot dainang, ingkon marhitehite sangkap ni Debata i do sipatupaonta di na laho mardonganhon donganta jolma. Jala ndang marhitehite ganup nasa suhatsuhat na adong di bagasan portibi on, alai marhitehite na sian Debata do. Damang dainang, ndang hambatan saluhutna sangkap holong dohot asi ni roha di parngoluon ni ganup nasa jolma. Songon i di ganup nasa parngoluon ni si Josep. Nang pe na dijehehon ganup nasa hahana ibana, naeng bunuon ni hahana sahat tu na digadis ibana tu halak Midian. Alai ia sangkap holong ni Jahowa Debata ndang tarambatan ni jolma. Saut do ganup nasa pasupasu ni Jahowa Debata tu si Josep. Jala si Josep pe manongtong do porsea tu Jahowa Debata, jala pasahathon dirina tu Jahowa Debata. Nang pe di huta manang luat Mesir ibana, na so porsea tu Jahowa Debata, alai anggo si Josep, manongtong do ibana mangolu di bagasan haporseaonna di Jahowa Debata. Bahen ni i, diulahon ibana do ganup nasa ulaonna dohot denggan. Jala dapotna ma pasupasu i, gabe sihaporseaon sihaposan do ibana di tongatonga ni bangso sileban, bangso Mesir, jala dipangke do ibana muse di na laho patupahon holong tu ganup nasa anggina. Damang dainang, gabe sitiruon do na binahen ni si Josep on. On ma sitiruon ni ganup nasa hita angka na porsea. Nang pe dijehehon ibana, nang pe dihosomi ibana, nang pe angka na hansit do na jinalona sian hahana i, alai anggo ibana, angka na denggan do na pinatupana. Jala ganup nasa na pinatupa ni si Josep, taida ma songon dia na binahen ni Tuhan Jesus Kristus. Nang pe dijehehon si Judas Iskariot ibana, nang pe dipatupa ganup nasa jolma i angka na humurang di ibana, sahat tu na tarsilang ibana, sahat tu na mate ibana. Alai didok Tuhan i do, ale Amang, marpamuati ma roham, ai ndang diantusi nasida na binahen nasida i. Antong di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, nang pe ragam na taadopi nuaeng di bagasan parngoluonta, angka hajahaton dohot angka na humurang i, alai anggo hita ganup nasa na porsea, hita saluhutna na targoar huriana, manongtong taulahon angka na denggan i, manongtong pasahat diri tu Jahowa Debata, jala parsidohot ma hita di na laho patupahon holong i, holong na sian Jahowa Debata patupaonta tu ganup nasa donganta jolma. Asa mago ma ganup nasa roha na manjehehon, mago ma ganup nasa roha hosom, mago ma ganup nasa roha na martigatigahon manang na manggadis dongan jolma. Alai arga ma saluhutna donganta di hita, ala arga do hita ganup nasa jolma di adopan ni Jahowa Debata. Antong marsangap ma Jahowa Debata, tarpasupasu ma hita di saluhutna ganup nasa parngoluonta. Amen. Martangiang hita. Ale Jahowa Debata parasi roha na sumurung, mauliate di pasupasumi Tuhan, marhitehite holongmi, tung mansai arga do ganup nasa jolma na tinompam di adopanmu, binahen ni holongmu na sumurung i. Antong ale Jahowa Debata, mian ma i ganup di angka hami huriam. Jala manongtong ma i Tuhan sipangkeonnami, gabe sinjatanami Tuhan, di na laho mangalo ganup nasa roha hosom, di na laho pamagohon ganup nasa angka roha na mangiburu, jala di na laho pamagohon ganup nasa na martigatigahon jolma. Antong ale Jahowa Debata, Asi ma roham di hami, manongtong ma dipasahat hami dirinami tu Ho. Pasupasu ma hami di bagasan asi dohot holong ni roham. Marhitehite Kristus Jesus Tuhannami. Amen.